Tema amang inang upasat hami di panupakamuna sayang giat matuat tamana mabaloson akan nauli na denggan ni pasa muna tu hami suang songoni turiata mulai tema. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhna. Adorang so ta mulai par minggota martayang nahohom mahita saluhna martayang mahita. Amin.
puji Tuhan tah, mari TED nomor 15 ya sada sa rodi ayat dulu. Mar hite-hite goarni debata ama, dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goarni to di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Huida Tuhani hudul di atas bangsa na tibbo jala na marmulia, jala akarabu ni pahyan na manggohi bagas joro, jongjong di atas suru-suruan serapim, jala masih jauhan manasida songonon, Nabadia do Jehovah sebot, gok hamulion na liat portibion, haleluya. Martang yang mahita, ali debata situlusada, debata ama anak dohot di perbadia. Nama dok mauliate mahami tuho ala di toppa, di palua jala di perbadi ho kami hinorhon ni asi dohot holong ni roham na godangi. Saya ramoti mahami di bagasan parmaraan dohot pangujunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala tugu-tugu hami di hasusuda ni bohal nami, tuhara jaunmu na di banua gijangi, asa di si pujion nami ho, mar hite-hite roha dohot hata nai baru. Amin. Mare dehita. Jesus,
Matangi homma patik ni debata di mingguta sederion imana tersurat di patik perjulu dohot lapatanna songonon ma didok disi. Ahu do jahuba debatam ninna debatata dan jadi marakup ahu bahinommu debatam. Dia do lapatan ni odo ikon ubir rohatta jala humolong jala upos mida debata asamida nasa na adong. Atong rak mangidugugo mahita tu deban debata laho mangulahon hobarto patik nai. Ali Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon na hobarto patik mi. Amin. Mare dehita. Tato potima dosa tanda gudangi tuadupan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanamina di banua gijang. Hodo na patupaun hasasan ni dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham di hami akan na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasasan ni dosa nami. Lehon matu hami todim na bediai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor siahon laho manggotapon. Nasa dosa dohot rohapor tibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangulu. Jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga taringot tuhasesannya kadosata. Songonod dohatani Tuhan Jahuba. Nunga diarsaki wau marhite sian akadosam. Jalanunga di lojai ho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu, ahu sadiri manalesei akka pangalosion alani hadiri okku. Jaledang behu pangingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita. Hatani debata nagabe songon turpu epistel di parminggota di bagasya sedariot imana tersurat di Evangelium Matius bidu 10 sada mamuka sian ayat 25 saha rodi ayat 27 marsika soring mahita majaha
Ujuima didok Yesus hatana songonon. Hupuji ho amang Tuhan namang gonggomi banua gijang dohot tanoon. Ala ditamod dikon ho katai siat jolo ni akka napistar dohot nama roha. Gabe di papatar ho itu akka siot di honoton. Rak mahitaya 27. Sailu nai nunga di pasahat damang tuahu. Asai dang adong nama nada anak i dukon ni amai pe dang adong nama nadai iya soholan anaki. Akuk ni napinodaan ni anaki mangihuton lomo ni rohana. Songonima turpu epistel ni minggu tasadarion. Martua do akan atumangion hata ni debata jala naupiopsa. Amin. Mare dehita. Tidak kemaha porsiaw tai so nahina tidak ko ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rak mahita madok. Ahu porsea di debata jahuba ido ama pargugu naso hatudusan na tumapalangit doho tanoon. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe syatod di parbadia adorang soha bubuhan. Ido tuhata natumaun na bernit di panghuman di silatus. Nama te terpajal do ibana di hau pinor silang. Na tuat tu banua toru dung ditanom. Na mulak mangulu di ari patuluhon. Nama naik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata jahuba. Amanai pargogo na soha tu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu doho namate. Au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan ala Kristen akan nabadia. Doho dihasesani dosa. Doho dihatai nama dok. Mulak mangulu sogot dangi halak nang mate. Doho dihangoluan na sora suda. Amin. Tabigimay de puji-pujian na sinuarahon ni ina Kamis laos diudutian non tu ina Esther.
Laos diuduti mamuse tukor ina Ester. Tapi gema titing doho akan amasa di huriata nasa mingguon. Shalom. Selamat hari Minggu ma di tasaluhna. Tapi hutihut ma titing namar ragam di Minggu 4 Juni 2020. Napar jolo guarni Minggu. Guarni Minggu tasadarion ima Minggu Trinitatis lapatanna hasi tulusadaun ni debata. Topik Minggu debata si tulusada panoppa saluhut nasana adong. Napaduahon kelompok kor tu hari Minggu 10 Juni 2020 di pukul 7.30 ama salom ina Kamis do remaja
di pukul 10 ina Hanna, ina Deborah, ama Jericho. Di pukul 10.05 ama Huria, ina Esther dohot NHKBP. Napa duluan pertangyangan sektor. Pertangyangan sektor di hari Selasa 6 Juni 2020 di sektor Nasaret di keluarga MC Bagariang baru Pangaribuan. Di sektor Bethlehem di keluarga S. Siregar baru Sinabela. Sektor Efesus keluarga Kasim Jutak baru Naibaho. Sektor Galatia keluarga D. Tabunan baru Silitonga. Filipi keluarga B. Sibolon baru Sinaga. Di hari Rabu 7 Juni 2020 di sektor Sion di keluarga A. Silitonga baru Gultom. Sektor Betania keluarga R. Tarihoran baru Sihobing. Sektor Roma keluarga J. Tampunan baru Purba. Korintus Op. Sektor Kolose keluarga R. Manurung baru Nenggolan. Sektor Kanan keluarga B. Aritonang baru Ritonga. Khusus tu hari Jumat tanggal sia bulan Juni 2020 sian sektor Judea di keluarga R. Samosir baru Purba. Mulu alamatna tabereng mamang di wartata masing-masing. Napa opaton ruasna nabaru. Mulai minggu ta sadarion nung agabe ruas nabaru ni huriata ima keluarga Iwan Bastian Manik. Inatai Febrina boru Silitonga nasida masuk tu sektor Roma. Molo marminggu nasida hupangido hami ma sajongjong mana sida. Mau lihat Nah palimahon ibadah minggu pukul 7.30 WIB. Ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 10 Juni 2020 nanengro kita memakai bahasa Batak. Paunopon titing marbagas, titing paduahon. Naeng majalo pasu-pasu pardongasari peoma. Harbangan tapubulon. Anak ni hala amata jasman tapubulon nahinan. Tubuh ni hala inata resta borusiagian. Alamat Jalan Kapitat Tolu Gang Harmoni RT 2 RW 4 Sukatani Tapos Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Sektor Efesus. Dohot Orwana Ririn Apriani Sagala baru ni hala amata Aden Sagala tubuh ni hala inata Maradesta baru Purba. Alamat Blok D22 nomor 35 RT 06 RW 11 Taman Wisma Asri Bekasi Utara. Huria HKBP Taman Wisma Asri Resort Taman Wisma Asri Tarpasu-pasu di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis di hari 1 10 Juni 2020. Napa pituhon amplop pembangunan. Di minggu tasadarion marpelia tujolo dohita ima papungu pelian amplop pembangunan dohot pelian paduahon. Tapasahat ma di bagasan Las Niroha. Napa waluhon kegiatan pesta kotilon tahun profesionalisme dalam penata layanan. Di minggu tasadarion di kebaktia pitu 30 dohot 10 WIB ima kreativitas sian punguan ina Deborah. Di hari Minggu tanggal 10 Juni 2020 nanengro di parminggota pukul 7.30 dohot pukul 10 WIB mengaradema sian sektor Roma. Soso-soso madohoti punguan lansia. Marhite titingon susosoi hami ma sude ruas ni huriata naung lansia
lanjut usia, nama rumur ono 10 tahun tugijang, asa Roma hita, amang dohot inang, lahomat dohoti parbunguan nilansia di Huriata. Ima di Patupa ganup hari Selasa, pukul 10.05 WIB, maringana di gereja, Riyama hita mad dohotisa. Nah pasapuluhan, konser amal punguan ama distrik. Di hari Jumat, 7 Juli 2020, Nanaing Ro di Patupa punguan ama distrik do konser amal lahu mengurupi akka hurian adong di distrik 28 de Boskap. Dohot hurian di Bonapasogit akan narikot siurupan. Di Patupa do tiket lahu dohoti konseri, boy mata bereng informasi selengkapna di papan pengumuman nadong di pintu masuk gerejata. Napa 10 sadahon, amplop pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan. Di hari Minggu 10 sada Juni 2020 Nanaing Ro marpelia tujolo dohita ima papunguan pilihan amplop pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan dohot pilihan napa 2 hon. Napa 10 hon pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial. Moliate mah di pasahat huriata tusude ruas nang pasahat ton pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Juni 2020. Tuak kana so pasahat dope taingot ma amang inang makarikoton pasahat sosa ganu bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Napa 10 tolu hali 20 tolu torop ni ruas nama dohoti permingguan tanggal 22 Mei 2020 10 halak pasaplo paton ruas nama ulang tahun kelahiran 40 sada halak ulang tahun pernikahan 2 kepala keluarga padita dohot perhalado HKBP Cemanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode 20 Mei 1 Juni 2020 hatani debata napasikopon las nirohamuna tersurat di Psalm 10 ayat 12. Sai parohai mahami namilangi akka ari-ari nami asa dapotan roha nabisuk hami. Pasal 15 hon pelean iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguan 5 kepala keluarga godangna 700.000 rupiah. Pilihan bulanan menang tahunan torot napasahaton pilihan bulanan tahunan di bagasan mingguan 8 kepala keluarga godangna 1.800.000 rupiah. Napa 10 pituhon totoripe tu pembangunan torot napasahaton totoripe tu pembangunan di bagasan mingguan 4 kepala keluarga godangna 600.000 rupiah. Nomor 10 lalu keuangan huria 10 sada juta 724.775 rupiah. Pembangunan 4.021.175 rupiah. Sentralisasi menang pusat 8.610.500 rupiah. Jumlah 24.506.500 rupiah. Molo tungadong pilihan naso tercatat manang salah deraksi angka pilihan asa dihubungi matu parhalado radedo hami paringgaton. Songoni mati ting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata. Saya di pasu-pasu tuhat nama pilihan bain sangap di guarna. Amin. Tapi kema ede puji-pujian nasion warahon ni bunguan ama huria.
Mare dehita uhut papungu pelian sadaa dohot sadabi. Tuhan, mari
damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Tabuk kama bibilta kamanginang tajaha mahata ni debata ujahan ni parsorata di minggu sadarion atar surat di buku Musa Parjolo di Bidusada ayat sada rodi ayat 2 dungi diuduti Musa ayat 20 onom sahat rodi ayat 20 walu. Dimula ni mulana ditoppa debata langit doho tanoon. Dungi tarulang ma tanoi. Gabe halongonan jala hulum di atas lungi. Dungi mangariap-riap matodi ni debata di atas ni aka air. Dungi makuling musema debata. Tolema tatoppa majolma tumiru rupatta. Tudus tu pangalahota. Asa dirajai deke akana di laut. Dohot pidong akana martonga-tonga langit. Dohot akadorbia. Rodi sadok tanoon. Nang sude guluk-guluk akana majirir di atas tanoon. Jadi di topa debatama jolmai tumiru rupana. Rupana ditiruaton debata laho manoppa ibana. Bawa dohot boru-boru nasida di topa. Dungi di pasu-pasu debatama nasida. Ninna debatama tu nasida. Marpinopari mahamu. Asa sopar hamu, jala gohi hamu sadok tanoon, jala patuduk hamu, jala rajai hamu deke akana di laut, dohot pidong akana martonga-tonga langit, rodi sude binatang akana majirir di atas tanoon. Ido sahana. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Kalimat na parjolo na gabi pamuhay di buku na badiaon namang mulai sude hata ni debata didok diturpuk tay na kaningan di ayat sada dimula ni mulana ditoppa debata langit doh tanoon. Mulumar liturgi dak dana sejojo itabay ditoppa debata mah langit doh tanoon. Nangadong mana asa kuat hata debatanai. Jadi dang pala dipakai hata madisi. Dimula ni mulana ditoppa debata langit doho tanoon. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Molo tajaha sude bidusada hata debata adong munculan nongan tolu pulsada hali. Naing mangodolhon buku on manang hangoluanon berbicara bukan tentang saya dan saudara-saudara, tapi berbicara tentang Tuhan. Dison di buku hangoluanon diguarimon his story. Ini tentang dia, tentang Tuhan, bukan tentang kita. Tapi kita bersyukur karena dalam cerita tentang Tuhan itu ada nama kita disebut manusia. Akamanginang molodidok dimula ni mulana ditoppa debata langit doho tanoon mace perlu mau laho menyadar hon hita manang pakeota laho mengevaluasi dirita paingotok kita ternyata dangadong nanggusada nasosian Tuhan debata. Semuanya berasal dari Allah. Molo adong disasahalak sesuatu, molo adong disasahalak harta, jabatan, posisi, molo adong disasahalak nama baik, manang pangkat, dohot lana kana asing, ikon ingot jala sadar ibana, sudinai marharoroan sian debata. Dengan demikian tidak ada satu alasan pun bagi kita
untuk hidup dalam kesombongan atau arogan terhadap orang lain atau terhadap sesuatu hal. Jikalau segala sesuatu ini datangnya berasal dari Allah, tidak ada alasan bagimu untuk hidup sombong atau bersikap arogan terhadap orang lain atau terhadap sesuatu hal. Dungi molo tabereng didok dimula nimulana. Ini adalah kata keterangan waktu. Jadi bibil tahun buku nabadiaun dimulai sian waktu. Neng odol hononna bahwa pengendali waktu adalah Tuhan. Waktu adalah pemberian Tuhan. Hadirmu di sini, keadaan dan suasanamu di gereja saat ini, itu juga berasal dari Tuhan. Akamanginang Amerika boy manopa dolar, Indonesia boy manopa rupiah, alay dangadong nanggusada di Portivion na boy manopa partikian ia soholan debata. Itu sebabnya kita orang percaya menyaksikan time itu adalah grace. Dunia ini berkata time is money, tapi orang percaya berkata time is grace. Partikianon si lehon-lehon ni debata doon tuhita saluhna. Naikon isiota sadenggan ni dengganna. Sahalinai, oleh karena itu tidak ada satu alasan pun bagimu untuk menyombongkan apapun. Sekali saja kita hidup atau jatuh ke dalam kesombongan dan ke dalam arogansi, ingat Alkitab mencatat kisah pembangunan Menara Babel. Semuanya akan dihancurkan. Aka halak nama dabu tu gijang ni roha na mengandal hodiri dohot nadong di ibana. Peristiwa Menara Babel jadi saksi. Semuanya akan dihancurkan. Aka manginang didok dimula ni mulana ditoppa debata langit dohotan. Kudok nakaning tapake mon laho menyadar hon hita dohot mengevaluasi ngoluta bahwa debatado si toppa langit dohotan. Tuhanlah pencipta langit dan bumi. Laho mengurupi hita mengevaluasi diri marhite pad dohani adong mahubain 3 poin na pamorahok kita. Na parjolo. Saluhu nado marmula sian debata. Segala sesuatu dimulai dari Tuhan. Ilustrasi doon dada barita masa. Disadati kiadong 2 hala inatta merbadai hobbar balok kobunna, marhobbar balok kobunna, merbadai na duai holan alani semangka. Inatta na perjoloon mangamuk ibana ala dihitung ibana ipabuati inatta na paduahoni perbuini ni semangkana. Dungi didok ibana ibasa dipabuati ho perbuini ni semangkaki. Dan ibereko na dihaumakon di kobukod do semangkaon basi pabuati ho semangkainin. Baru inattay merasa dang bersalah ibana ala dibereng ibana di kobun na ibe adong do bulung ni semangkay. Menjalar ya, majirir apa? Menjalar, menjilir, menjulur satu kebun nai. So ni marbadai halaki na 2. Tarong bititik temu, ujungna sipala kaya langalu ja marbadai. Atong songono main nenate. Tabereng majoda tapastihon. Di kebun ni sedo bonani semangkaon. Ala majulur ibana bodo isan bonana batangna alay disan parbuena. Sepakat talaki na 2, ilului mailului, saya ilului. Ujung na dabok mak. Sip palaki na 2. Ala ternyata bonani semangkaon dada di kebun ni inataon, dada di kebun ni inataon, alay di kebun ni kepala desa. Na majulur dosa tu kebunna do tu kebun yo.
ujungnya mardami halaki. Bah, rak manakku do hitan narohana. Udok naking ilustrasi doon, penggambaran. Siapa tahu. Hari ini ada dari antara bapak ibu yang sedang bertikai dengan orang lain karena merasa haknya dicuri, diambil atau dirampas. Jabatanmu diganggu, hidupmu diganggu. Ingat, jangan keraskan hatimu. Semua itu datangnya dari Tuhan. Berdamailah. Jangan keraskan hatimu. Semua itu berasal dari Tuhan. Saluhukna do dijadi hodebata marhite hatana. Dungi makuling madebata majadi jadi. Allah mengadakan semuanya itu hanya dengan firman-Nya. Dia berfirman jadilah, maka terjadi seperti itu. Mulai dari hari pertama sampai hari ke-6, Tuhan berkata, berfirmanlah. Semua itu terjadi. Di ngotamu dope panopaon sen ari parjulu saat hari paonopon. Akena tahun paropuan unang belusihamu. Ado hari pertama ya husuk kutu halakon. Ado hari pertama itu pada bata elus ni halakon. Inna saya mang ya amalusna langit doh tanowin. Aku may lahita niku. Ado hari pertama. Nipu dia ado hari pertama. Terang. Natiur itu na parjur. Sutung dia lusi pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Ima hari pertama na. Aduh. Na parjolo terang. Dung saya terang hari paduahon di topama hajak kajang atau cakrawala. Hari patoluhon disirang maaik doho darat, ada daratan, lautan, dungi tumbuh-tumbuhan. Ari papaton di palokotom di langitan benda-benda penerang matahari bulan bintang. Dungi hari palimahon di topama binatang di bagasan aek doho di udara. Dungi ari paunopon di topama binatang di darat dohot jolma. Bereng mada perjulu do binatang di topa sia jolma. Perjulu do panangga siak kita senior. Perjulu do panangga topa. Ala perpudi do hita itu pak. Jadi mau lewat panangga horas seniorin. Sebelum dipotong horas seniorin au. Ala berjulu iban itu pas kita. Songoni ma ditop pada batas saluhut na langit doho taro doho sudi isina holan marhite hatana. Menjadi sudi. Allah berfirman maka itu terjadi. Firman yang sama bekerja dari dahulu, sekarang dan sampai selama-lamanya. Didok hatainu ngagabe daging. Firman itu telah menjadi daging. Mari buka Yohanes bidusada. Yohanes bidusada ayat sada rodi ayat tulu dohot ayat 14. Yohanes sada ayat sada sahat tutulu didok songonon. Dimulanai nunga adong hatai jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai. Ima nasaor tu debata dimulanai. Saluhu nai marhitisian hataido. Ubahen nama jadi. Jaladang adong nanggosada sian naung jadi i naso marhite siani. Ayat 14. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tongani hitaon. Jadi huidahami mahasangaponna imahasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hasitongan. Anak sasada nasian amai martudu-tudu mai tu Tuhan Yesus Kristus. Firman itu telah menjadi daging di dalam diri Tuhan Yesus Kristus bekerja sebagai juru selamat. Dan firman itu juga yang bekerja hari ini dalam kehidupan kita pribadi lewat pribadi melalui Roh Kudusna. Merhite todi perbadi. Asa ibana do debata ama nama nopa saluhutna, ibana do debata anak nagabe si palua, laos ibana do debata todi porbadia nagabe penuntun dihita akan aporsea. Ini yang disebut ajaran kekristenan sebagai Trinitatis.
Trinitas atau Trinitatis itu sama saja. Ketritunggalan Allah hasitolu sadaun ni dewata. Unang pakai etong-etong ni matematika laho mangalapati Trinitas pasti gagal. Karena hitungan matematika 1 tambah 1 tambah 1 sudah pasti 3. Maka kalau hitung-hitungan matematika kau pakai untuk memahami ketritunggalan Allah, pasti gagal. Kita akan sama dengan orang-orang yang non-Kristen yang akan berkata bahwa agama Kristen itu menyembah 3 Tuhan atau triteisme. Padahal jelas 3 tapi 1, 1 tapi 3. Amang inang ini sulit dijelaskan, sangat sulit. Tapi yang jelas kita tahu Allah menunjukkan dirinya dalam 3 rupa untuk melakukan karya keselamatan. Pertama, dia sebagai sang pencipta dan pemelihara. Kemudian kedua, dia datang sebagai sang juru selamat. Ketiga, sebagai roh penuntun dan pengiring bagi hidup orang percaya. Tapi dia satu. Alani ido unang pakai manang andalkan pikiran, logika berpikir untuk memahami Trinitas. Saya mau ambil contoh ini hanya membantu. Kalau mengurupi doon, pedang sikop mangalapati hasitolu sadaon. Tapi saya ibaratkan dengan matahari. Matahari mulai bering tu gijang adong duna bulat belga warna kuning atau warna merah. Dungi tadok mai matahari. Molo adong idigijang adong macahaya ibain nama bain tiur na humaliang na tadok may cahaya matahari. Dungi molo lau hita marmiam tu luar tu alaman molo rupas ro matanyari hilalaon ni kulit toma mohop tadok may panas terik matahari. Lihat ke atas dia hanya satu, tapi dia dalam bentuk bulat, kemudian cahaya dan juga panas. Alaisa dado ibana boy tulu rumang. Sekali lagi, itu pun tidak sempurna menjelaskan Trinitas, tapi paling tidak menolong kita bahwa dia tetap satu. Jangan ragu bersaksi, Tuhanmu satu. Kita menyembah Tuhan yang Maha Esa. Hanya dia muncul, datang, menampakkan diri, karya keselamatannya dalam 3 hal tadi. Napa duahon? Jolma di topa dewata hobar tu sakap ni dewata. Di ayat 20 onom didok songonon. Dungi makuling musema dewata tolema tatopa ma jolma tu miru rupata tu dos tu pangalahota. Orang banyak bertanya, ini Allah berbicara dengan siapa amang? Kok dia bilang kita, kita dan kita? Baiklah kita menciptakan manusia segambar dengan kita. Lah ini dia sendiri yang ngomong. Dengan siapa? Secara teologi itu hanya penegasan. Allah berbicara kepada dirinya sendiri. Jadi bukan kepada orang lain, dirinya sendiri. Yang mau ditunjukkan dari kalimat ayat 26 bahwa kita manusia dicipta tidak kebetulan. Tapi itu dalam rancangan Tuhan. Dang naso sengaja hita tartopa. Alai memang disengaja Tuhani manopahita. Bahkan jolo dirancang. Molo akan asing nai. Hola didok jadi do. Alai yang goon heranda dirancang jopar jolo. Songo dia no jolmai. Alani ido dono tama tolak atau kita menolak paham yang dilahirkan dunia ini seperti yang disebutkan oleh teori Charles Darwin, teori evolusi. Idok Charles Darwin di teori nai hitaon ninna siap bodat do. Olo hamu idok siap bodat. Mulu mangamuk pijol mana bodat inna de. Suguro hai dok bodat. Belum mai dok hitaon berasal sian. Manusia berasal dari kera. Itu teori Charles Darwin. Kejadian 1 ayat 1 sampai ayat 30-an 31 menegaskan kepada kita. Hitaon ditoppa debatado. Manusia itu dicipta Allah dengan sengaja sesuai dengan rancangannya.
Dan satu hal yang paling hebat dari penciptaan Tuhan, Dia itu mencipta creatio ex nihilo. Kita dicipta dari yang tidak ada menjadi ada. Jadi moloropen waing ilmu pengetahuan berkata Tuhan semakin ditinggalkan karena manusia juga sudah bisa menciptakan manusia lewat cloning, lewat pencampuran genetik dan lain sebagainya. Ingat, itu semua dibuat dari yang sudah ada, digandakan. Tuhan menciptakan kita dari nihilo, dari yang tidak ada menjadi ada. Itu perbedaan penciptaan yang dilakukan oleh Tuhan Allah. Termasuk kita ini diciptakan dari yang tidak ada menjadi ada. Maka kita menolak teori-teori yang saya sebutkan tadi. Jala adong do keistimewaan tadi toppa siana katopaan na asing. Na parjolo di toppa dohita imago Dei. Segambar dan serupa dengan Allah. Dungi didok hita ditoppa debata secara langsung. Molo na asing nai didok berfirmanlah Tuhan, maka itu jadi. Alai ditiki jolma, Tuhan membentuk manusia itu dari debu tanah. Dia turun tangan membentuk kita. Jadi dangadong na asal jadi hitaon. Songo dia perupatan waing. Manang na kribo pehon waing, manang na keriting lembut, manang na halus lurus. Ingok ma natinop panidebata doho sengaja songonin waing. Tuhan menciptakan kita dengan sengaja sesuai dengan rancangannya demikian. Dibentuk langsung oleh Tuhan. Keistimewaannya yang berikut, kita ini diberi akal budi. Itu yang membedakan kita dari ciptaan lainnya. Asamolo adong jolma pangalahona sesongon halak yang tidak berakal budi, berarti nang magodo hajolmoni. Karena sewajarnya atau normalnya manusia dicipta, diberikan Tuhan akal budi. Untuk apa? Untuk memelihara ciptaan lainnya. Supaya menguasai, memelihara ciptaan lainnya. Bukan untuk mengeksploitasi. Ini garis bawahi. Tuhan berikan kamu ilmu pengetahuan, kemajuan teknologi oleh pikiran. Itu bukan untuk mengeksploitasi alam, mengeksploitasi orang lain yang ada di sekelilingmu. Tetapi sebaliknya, Tuhan memberikan kita istimewa dengan memberikan akal budi. Itu supaya kita bisa memelihara ciptaan lainnya, menghargai ciptaan lainnya, bukan merendahkan atau mengeksploitasinya. Dungi molo didok manusia diciptakan sesuai dengan rancangan Allah. Dohonok kumajohu bijam bahasanya ke anak muda nuaing. Jangan menjadi orang yang suka insecure, minder. Aduh bahasa wataknya. Meila do, dang pasate. Kurang aleboy mahera meila te. Minder begitu, insecure. Pajupang doho talak, minder. Werek kalak minder. Dan adong di mana kepercayaan diri. Karena semua kita dicipta ini dengan sengaja, dengan satu tujuan yang khusus dan dengan rancangan yang khusus. Bagaimanapun keadaanmu tercipta, mau diciptakan normal atau ada yang kurang, ingat itu adalah sesuai rancangan Tuhan. Atau saya bahasakan, ada rancangan Tuhan di sana. Ya doa kasisian manuku Tuhan Yesus di Yohanes sia ayat 3. Di dok sisian nai ala adong nama pitung, isukun nama pitungon, mapitung gimana mulai sorang. Dungiro sisian nai ai on mapitung mulai sian tubuh ala ni dosa ni amana do manang dosa ni inana. Yesus menjawab, bukan dosa ayahnya, bukan dosa bapaknya, dosa ibunya. Tetapi Tuhan mau menunjukkan kemuliaannya lewat dia. Tuhan mau menunjukkan kuasanya lewat orang buta yang dari lahir itu. Maka dengan kata lain, bagaimanapun kau tercipta sekarang dengan keadaanmu ini, ingat ada rancangan Tuhan di sana. Semua rancangannya adalah baik, bahkan disebut sangat baik. Dong saya di topa debata mulai hari parjolo
dungi dengan di ida debata. Semuanya baik dilihat Tuhan. Setelah dia cipta dilihat baik. Terakhir sungguh amat baik. Dungi molo didok di nomor 2 jol mau ditoppa hobar tu sakap ni debata. Sebagai manusia imago Dei, janganlah kamu merendahkan sesamamu bagaimanapun keadaannya. Walau sekarang jabatanmu hebat, posisimu kuat, atau engkau lebih tinggi atau lebih berkuasa, jangan pernah merendahkan sesamamu, serendah apapun dia dilihat orang lain. Ingat, di dalam dia pun ada imago Dei, rupa Allah. Maka jangan merendahkan orang lain. Yang terbaik adalah menghargai sesama, menjaga harkat martabatnya. Suami menjaga harkat martabat istri, istri menghargai suami. Itulah orang-orang yang sadar bahwa dia dan suaminya adalah imago Dei, dicipta segambar dan serupa dengan Tuhan Allah. Dengan penggambaran ini, mari kita bersama-sama tolak rasisme, tolak diskriminasi, tolak segala bentuk kejahatan atau sekarang disebut bullying terhadap sesama. Napatuluhon omma naparpudi. Jaga homma asa totong lohot bohini debata diho. Kalau dari awal kita dicipta di dalam wajah kita ini terpancar wajah Allah, rupa Allah, maka pertahankan, jagalah supaya wajah Allah itu tetap terpancar dari wajahmu. Sehingga setiap orang yang bertemu denganmu dia akan melihat ada wajah Allah terpancar darimu. Karena penuh dengan senyuman ketulusan, jauh dari kemunafikan, jauh dari tipu muslihat, penuh dengan cinta kasih dan damai sejahtera. Nabui do mago rupa ni debata siak kita. Alani akan masa dohot alani akka parulata na berubah. Satu kisah nyata di balik lukisan The Last Supper, perjamuan terakhir. Didok jabuni halak Batak Kristen, tadani jabuni halak Batak Kristen mulai TikTok iban. Coba tunjukkan rumah orang Batak Kristen HKBP. Adong musi HKBP na. Sada ikon adong disi foto wisuda. 2 adong disi kalender ni HKBP. Oh HKBP do perjamuanin. Ale adong do ruas tahu bereng ipain ipajang kalender ni hakai. Horwa keluargana do arwa dang na dia. Nang keluargana hakai horwa mertiga-tiga kalender di jalan. Ale somal adong kalender HKBP. Dungina batuluhon adong lukisan perjamuan kudus. Di balik pembuatan lukisan perjamuan kudus itu karya Leonardo da Vinci. Ternyata amang inang, Leonardo da Vinci membuat karya ini bertahun-tahun baru jadi. Mencari wajah yang cocok dengan murid-murid itu perihal gampang bagi da Vinci. Tapi dia butuh bertahun-tahun mencari wajah yang cocok untuk menampilkan wajah Yesus. Lu jamai bana si dan pincion mengalului lau tu persimpangan, lau tu keramaian mamerang akajol mana lewat ibereng ibana ijaha bibeli dung ibereng ibana ise manweng rupana oneng napasin na adong na marsuhi-suhi, adong na lonjong, adong na perkotak-kotak sudah mai ibereng ibana. Sampai satu saat dia bertemu dengan seorang pria, nama pria itu adalah Pietri Bandinelli. Hola jupang iwana tu si Pietri Bandinelli, Da Vinci berkata, ini cocok. Wajahnya persis seperti apa yang digambarkan dalam Alkitab, wajah Yesus. Dia menjumpai Pietri Bandinelli, dia tawar-menawar, Bandinelli setuju, ibuan may bana tu studio. Dung di studio disuruh masih Bandinelli hudul, dungi dimulai si Da Vinci mengalukis
Yesus wajahnya wajah Bandinelli dilukis Iban. Singkat cerita selesai. Dung sai dang sai depe lukisan ini. Bahkan ini yang lebih sulit bagi Da Vinci untuk menemukan wajah Yudas Iskariot. Ikon na seram do tong ilulibana, ikon na bohina benuh kemunafikan. Adong ison songonin waeng. Songon na sodong do. Sudah do senyum. Era bohini Yesus tari desa joloon. Iko bertahan doda, unak kola di gerejaon. Kola keluar tu parkiran, ala tersenggol dongan na nama itor berubah gaya besi Judas bohina. Iko tetak do, inomor tulu kan ido intina. Jagalah supaya wajah Yesus atau wajah Allah tetap terpancar darimu. Iko bertahanan non. Molo lau pehamu mangat tulapo, lau hamu tulapo naulisia non. Ala ni gudang ni jol lilik kamu layani, itor murhi kamu berubah bohini si Judas. Unang. Harus tetap bertahan. Jadi loja masih Da Vinci mengalului bohina persis tu si Judas. Sampai satu saat, itu 1 tahun berikutnya baru dia dapat. Dia pergi ke persimpangan. Dia lihat ada seorang laki-laki. Penampilan pasien, Judasian. Seram, kasar, roamus ya. Dungi bereng ibana, cocok dosi Judas. Ijonoki si Da Vinci, ibabua maksudna, olo doho gawe model, hubayar pehoin. Olo bawai, daripada pinggir dalam na pareman majalo ya kaheping dan lewaton, tumako nau hola kudul gawe model naruan. Olo ibana, dibuat tu studio, hudul ibana. Alai dung hudul ibana di studio di kursi si Da Vinci ngasiap naing mengalanjut lukisan si Judas. Ini terakhir Judas. Tiba-tiba pria itu berbicara, suaranya berat. Dia bilang begini, Da Vinci, apakah kau benar-benar tidak mengenaliku lagi? Da Vinci bingung, saya enggak kenal. Kita baru bertemu tadi di simpang. Dia merasa sedih berkata, Da Vinci, 1 tahun yang lalu aku tepat duduk di kursi ini. Kau pakai sebagai modelmu untuk melukiskan wajah Yesus. Dan hari ini kau pakai aku juga memakai wajahku untuk melukiskan wajah Judas. Tersonggot si Da Vinci. Kenapa bisa demikian? Dia mengaku 1 tahun ini hidupku benar-benar dalam kejahatan. Amang inang ternyata apa yang kita perbuat, yang kita pikirkan, yang simpan dalam hati, ini mempengaruhi wajah. Kalau yang di dalam hati dan pikiran serta perkataan tindakan adalah yang jahat, maka yang terpancar dari wajahmu adalah wajah seperti Judas yang penuh dengan penipuan, kemunafikan, dan raja tega. Dia tega menyalibkan gurunya sendiri. Maka yang mau saya katakan, kita bisa berubah. Di gereja ini bisa tampak dari depan ini wajah-wajah ilahi. Tapi harus jaga, tetap bertahan dalam situasi apapun. Walau pulang ke rumah timbul emosi, pertahankan wajah ilahi. Jangan sampai berubah. Kemanapun kau melangkah, bagaimanapun keadaanmu 1 minggu ini, pancarkan wajah Yesus senantiasa. Amin. Martangi yang mahita. Mau lihat tema ali Tuhan, nunga saur hatam di tonga-tonga nami, nagabe hangoluan nami, napaingotok kami hodo debata nami sito lusada, natumopal langit dohotano, nang hami manusia, ditopah hodo hami ali Tuhan, ala ni mau lihat tema, ala naung diluaso hami pasi dohot, di kisah hangoluan naung pinaradem di hami saluhna. Ali Tuhan debata amanami sito palangi dohotan. Naing ma ajaran muhami, jala totong paingotong muhami. Asa homa ali Tuhan persigatungan nami, alas yakodo salhuna nahu jalo hami, na adong di hami nuaing, dohot na naing pasahatom mudope, di hami ganup marsada-sada. Ali Tuhan debata di bagasan Yesus Kristus, hodo debata na paluahok kami, sian salhut na dosa, dohot
ela-ela ni sibolis nanaing mangulahon hajahaton alani i totong mairing-iring lakanami marhide todim to di porbadia asa totong manahak kami mangalo nasa ela-ela ni sibolis na mabuak kami tudalan naso hinalomohon ni roham Tuhan urupi mahami asa totong boy hupataridahok kami rupam di rupa nami asa saluhut na halak na pajupak kami mernida bohim di bohi nami Ali Tuhan naing mamangulu hami dimian diinganan na akan nadinggan na hinalomohon ni roham na hobar tuhatam atong Tuhan padaw mahami sin akadalan na so dinggan dalan na so hasea dalan hajahaton na so hinalomohon ni rohami asa tarpataridahok kami bohim di tongatongan ni ngulu nami Tuhan dibataho dihok kami masudi ruasmon na pasidohot marsaor di kebaktian pukul 10 ramotima amanami inanami sude ma ruasmu naro di bagasan tikion asa anggiat totong nasida ingot hodo debatana na tumapa naung jumadihon nasida dohot naung pasahaton nasa na adong di nasida asa ingot hamiali Tuhan mangalakahol lakanami hobar tulomo ni roham Tuhan debata paso-paso ma amanami inanami akan atoras parbisuhi parsahalay na sida ditongan di bagasna mangalugahor rumah tanggana dohot marmuduhon akayanakon poparan naung pinalomehom mutu nasida padao sahit-sahit dohot holso sian sudena ruas ni huriam siada dana namet-met sahatu akan matua asa di bagasan dami dohot las ni roha nasida laho mangeyahi ngulu ni nasida paso-paso kada danak sude po paran nyaman namina namion na jonok dohot nasida manang naholang sian nasida parbisuhi akan di bagasan parsikolaan dohot pendidikan manang kuliah totong maali Tuhan lehon gogo semangat tu akan naung dapotan karejo lehon kesabaran akan mangalului par karejoan tabay dame dohot holong di tonga-tongan akan naung marumah tangga jala patuduhom maka sirokap ni todi dia akan naung tikina marhasohotan Tuhan hupasahat tamima sudena tahi ruasmi manang dia be akan nani hasi holan ni rohani ruasmu nuaing martinangi maho Tuhan pasahat mai dinasida sian hamoramu asalam gadda las ni rohani nasida lahu mamuji huhut mangihut toko di tonga-tonga ni ngoluna atong hupasahat tami mangulu nami o Tuhan holan di bagasan kuarni anakmu Yesus Kristus Tuhan si paluahami amin Maride mahita laos tapasahat ma pelian na paduahon dohot amplop pembangunan. Su
sadari mahita jongjong. Tatangnya koma peliata martang yang mahita. Ale debata amanami nadi banua gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-leho nadenggan, dohot nasauli basa na mauli utus. Hupasahat tami masian nanelehom mito hami pelean nami tuho, say jalo mai gabi uap na husus di jolom, paso-paso mai jala ramoti, asa huparhase yang hami peleanon, pati bulhon harajaon munitonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni seleho-leho mito hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale debata nami, debata ama anak dohot todi parbadia. Nabadia, nabadia, nabadia doho. Jalagok hamuliom muliat portibion. Pinuji jala pinasangap mahoro di saliling nileleng na. Ala asini roham naung sahat hami dohot tusude huriam. Namarlas ni roha dohami nuaing. Ala naung dipapatar jala dipatadahoko tuhami hadiriommu. Holong ni roham, asini roham. Labbas ni roham, hasesaan ni dosa, hanguluan sogot, arta silehonom musogot, rodi uhum sidabuom musogot. Naso habilangat do sudenay, ay nasodung niatusan ni jolma, di patorang hodo tuhami. Nasodung ni ida ni jolma, di pataridahon hodo tuhami. Nasodung hinasiholan ni portibion, di buan hodo dihami. Naso tarlehon portibion, di leho kodo tuhami. Ala ni ihu pasahat hami matuho daging nami, toddi nami, roha nami, rodi saluhut na dihami, asa patawom mo hami tuharajaom mo na di banua gijang, hodo manopahami, ubahin tubuh hami tuhasianganon, say toppa jalapay baru mahami, asa tubuh hami padua halihon, jala gabe partohap di hasiangan na rosogot di labung mi, na uduk jala serep do rohanami rotu ho mangaleho rohanami, say bahen may inganam mo, say homa mangula jala margogo di bagasan hami, say paujung ulaon naong pinuk kami di hami, naong sinahapom mo guarmu tuhami, naong terdidi hami tu bagasan guarmu na badiay, asa hami diho jala ho di hami. Sailam tanggali rohana buruk sian hami, jala solukon rohanay baru tu hami. Asa badia parangen nami, pabuan naong mauliate rohanami tuho. Say pargugoy mahami, asa hu parangiho kami sudena ni dokmu tuhami. Pabuan naong tutu hami akka anakmu, jala panean di hanguluan sogot. Say paian barita nauli di hami, asa adong pargogo nami, saliling hubulus hami hasianganon. Say patogu haporsyaon nami, marhite toddi parbadia, saha rodi hamatean, asa sahat hami tuho, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus.
Amen alia manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songonna di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sai sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna.